Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal. Haut geet weider mat Uncharted. Fortfahren. Festung. Also alleréischt Kéier hat ech Uncharted op der Playstation 3 gespillt. An dat war natierlech eng ganz aner Grafik wéi hei elo, ne. Also hei ass et enker vill vill besser, ne. Also och do gesäit een schéin d'Waasser a sou, d'Wolleken gesäit een alles vill méi vill méi detailléiert, ne. An hei emol erop. Gutt, eriwwer. Erënnert mech ëmmer e bëssen un Tomb Raider, weess wann sech esou eriwwer haangelt, weess de esou. Ass ass cool. Ja Naughty Dog, déi sinn och immens erfolgreich an an de Spiller, weess de. Wat hat Dir alles scho gespillt vun der Firma Naughty Dog? Déi hu jo esou vill Spiller erausbruet. Crash Bandicoot wat ech och well um Kanal hat, wéi gesot Uncharted haten se an nach vill anerer also obwuel dat sinn zwar elo déi déi zwee déi mer am beschten afalen also mee si hunn der méi gemaach dat weess ech awer also ech mengen déi ginn et schonn schonn eng gutt Zäitchen och schonn jo. Erof. Ja, gutt. Riwwer. Wat ech nach wollt uschwätzen, den de Crash Bandicoot, deen deen ass elo momentan op Äis geluet wéinst geringer Nofro. Dowéinst ass awer amplaz elo de Star Wars Battlefront 2, ne? Also da wësst der Bescheed, ne? Da geet hei eran. Granat, Mikro-Uzi. Da kommen déi Leit schon alleguer. Ech hunn dat Spill och deemools, wéi gesot, wéi ech virun erwähnt hat, schon op der PlayStation 3 gespillt. An ech hunn scho bëssen Übung dran, ne, also net datt ee mengt elo, oh deen deen stierft jo net oder sou, ne, also bëssen Erfahrung hunn ech schonn, ne. Mee natierlech op dem schwéier, ganz schwéiere Schwierigkeitsgrad, do hat ech och Problemer, muss ech och ganz éierlech soen. Also kuerz et gëtt jo leicht, normal, schwéier, ech mengen sehr schwer gëtt et souguer och. Stoppt sech do hannert dem dem Pfeiler do. Ah, weg. Zack. Ech weess net, also Uncharted kann ech ëmmer erëm gär spillen, dat ass ëmmer erëm cool ze spillen. Entschëllegt, e bëssen erkalt. Et ass einfach immens gutt gemaach an et spillt sech och gutt flësseg, also. Just heiansdo, well et esou flësseg leeft, hunn ech heiansdo d'Tendenz dann esou ze schnell ze spillen, ne, an dann méch ech e Feeler. Hat man dünner. Boah, sind die geflügelt. D'Explosioune sinn och gutt gemaach am Spill. Kommen der erëm esou vill. Deen hannendrun do, deen mat där Gun do, deen ass esou geféierlech. Dee schéisst nëmmen drop lass wéi e wëllen. Hues de oft guer keng Chance. Lo geet doduerch méi een hei. Ah, hei doduerch. Wou sinn déi dann? Ech mengen ech hunn mech e bësse verlaf hei. Ah do, okay. Ah, deen ass nach do. Ech hunn dee mol guer net gesinn. Dat wonnert mech zwar, normal schéissen en ëmmer lass. Ech weess dat nach aus dem éischten Deel. Op der PlayStation 3, wéi ech deemools gespillt hat. D'KI, déi war schonn och déi Zäit, war schonn net schlecht. Ah, hei geet dran. Ech, ech, ech hab mech lo, ech war virhin nach rondrëm gelaf. Do hunn ech ganz séier verrannt. Also, das Erop. Keine Spur von dir. Laufen. Das kann Ah, sehr do, gut do erop. oder sehr schlecht sein. Ass dat do net dem de Rucksack do vum Ellie, ne? Elena? Was zum Teufel macht sie da? Ach, dat erënnert mech e bëssen un Indiana Jones. Buka Pintu! Es klappt! Nicht gut. Ja, komm, so. Äh, wat ech nach wollt soen, an de Videosequenzen schwätzen ech net, ne, well äh, da kritt een näischt mat an dat huet jo och kee Wäert, ne, also. Pouh, wéi du soos. Do doen déi Waff déi ass mega. Mee leider huet se net vill Schoss. Schëss pardon. AK nach e bëssen. Komm da film an den. Äh, komm schon rein, rein, rein. Brachial Combo. Oh. Den ass schéi geflunn. Geet hei eran, oder? Huet den elo geschoss? Ah, do hannen, okay, ech verstinn. Ech hu geduet, wou schéisst deen hei? Dat hat ech schon wieder gemengt. schéissen esou schnell an oh man ech dann emol eng Munition. Ah, das ist die doten, die ass das so, die gëtt direkt eng Explosioun of, das ist absolut mega. Ah, zack. Weider, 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 rop. Muss ich mich konzentrieren, da, da wees ich nach, dat war eine schwere Part war. Been, zack. Kopftreffer, jawohl. Danke. Schießen nochmal am nächsten direkt an den Kopf, ist noch den ist direkt äh, erledigt. Zack. Ah ja, haut kënnt och nach ee Star Wars Let's Play, da wësst der Bescheed. Star Wars Battlefront 2. Wéi geet hannen scho méi vill? Ech mengen dono muss en Ech froe mech wien hei dono erop kënnt, well et ass vill eng Leeder do. Vläicht déi Maueren hei esou erop oder esou. Ech probéieren dat emol. Ech weess emol net méi wou et hei geet. D'Spill schonn eng Zäitchen net méi gespillt huet, dann weess een och net méi genau wou d'Weeër sinn a sou. Heiansdo gesäit een esou Videoen um Youtube, déi maachen d'Spill a ganz schneller Zäit duerch, mee déi kennen d'Spill auswenneg denken ech, also well soss ass et kaum méiglech. Déi grouss kalibreg Waff, déi ass déi ass net schlecht, also mee och net vill Munitioun an d'Munitioun fënnt fënnt en och net esou vill ne. A wou geet der elo hin? Ei Mann, Mann, Mann. Ah, ech mengen hei misst higoen iergendwou. Vläicht dat Gerüst do, ech probéieren dat mol. Ja. Kleng Ronn schwammen. Enger Mauer vläicht iergendwou erop. Ja. Nee. Wat geschitt elo? Wat geschitt elo? D'Waasser geet erop, okay. Weider, okay. Dat wier wahrscheinlech iwwerall Waasser op, selbst erklären. Nee, do kommen ech mech net drop, nee. Ech weess nach, wann ee vun iech vläicht Tomb Raider gespillt huet, do ass dat nach gaangen, also wann een e bësse méi wäit ënne war, dat weess ech nach, do konnt een erop. Dowéinst probéieren ech dat och ëmmer. Nach haut nach an de Spiller Schlüssel zu iwwerhalen hei. Flott, flott. Komm rein. Oh, hei. Tuerm. Na, do wäert dann de Schlüssel sinn. Boah, déi sinn awer do am Deck hei, komm, déi hunn awer guer net. Schued, dann d'Granaten net kann zréckwerfen wéi bei COD. Schon ziemlich cool. Ja, das soll ich was denn eigentlich? Ich gesinn ihn net méi. Gudde Sully seng Spréch vermëssen ech. Zack, ech. Ech brauch e bëssen Zielwaasser. Los geht's. Et wonnert wann ech esou vill schwätzen, ech schwätzen ëmmer vill. Ech si sou. Zack. Hei kann e wierklech immens gutt de Géigner wierklech an de Kapp treffen. Also wierklech, dat geet sou präzise, dat ass sou gutt. Sou, wou komme mer da elo? Aha, was ist das? Ah, do, okay. Ah. Tor. Ja. Tor geht op. Ich weiß nicht, wie nennt dat eigentlich op Lëtzebuergesch en Tor? Ich weess emol net méi. Oft hunn d'Lëtzebuerger esou esou en Wierder aus dem Däitschen, ech weess net vun wou dat war, vläicht well mir keng kee Wuert derfir hunn oder mir kennen et vläicht net. Bang, zack. Oh. Oh. Mat déi Quicktime, Quicktime Events do. Ech weess nach, d'Spill war, war, war zimmlech äh, wéi dat Spill geheescht huet, Rambo the Video Game fir PlayStation 3. Do war jo voller Quicktime also. Obwuel ech ni gespillt hunn, ech hunn ech hunn et gelies. An dat soll jo voller Quicktime Events gewiescht sinn. Net erof. Erof. Ah ja, klar. Ich bin so frei. Knapp. Danke. Ja, so cool, wéi den dann verschwënnt dann einfach iergendwou. Gesäit en awer net wou. Nein. Okay. Schon mal in der Tara jetzt. zur Hölle ist sie? Lafen ech do hin? Ech hunn net gedronk. Vereeden scheint so ganz liicht an Spiller, zemools hei, dass esou Adventure mat Rätselen a sou. Ech weess awer Tomb Raider, den éischten Deel, oh Mann, dat war jo, ech hu mech dauernd do verrannt, awer dat ass jo éiweg an deem Level gaangen, net wéi haut, ne. Ah, do ass en. Ech. Ah, eng 7, 9, déi ass gutt. Weg domat. Mat Granate kann ech net gutt ëmgoen. Ech bin ech kann net. Muss ech nach e bëssen üben. Dann hunn ech mol eng Kéier erwëscht. Hei. Ech. Zack. Zack. Oh, nee, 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 du Knaps. Ja. Ei, ei. Nervt duerch de ganzen Zäit. Komm es kritt noch schwer erwischt wees well noch haut dem dem Blechsteng du ass wees verkriecht sech du. Ech fannen et geet net gutt am Spill hei vun aus der Deckung schéissen. Geet net gutt fannen ech. Zack, erwëscht. Ja, Kutsch. Eng Kéier. Bis mer méi Zäit hunn. Ech muss méi mat Rou spillen. Ech spillen ëmmer sou schnell, dat wat ech schonn erwähnt hat. Muss méi roueg spillen. Zack. Feeler ass net, deen Feeler ass wann du méi schnell spills. Okay, komm déi do hier. Déi steet direkt niewendrun do. Nee, de Feeler ass, wann e méi schnell spillt, dann reagéiert e vläicht méi séier, mee et huet en awer och Nodeeler, gëtt e vläicht méi séier getraff, well en ze hektesch heiansdo reagéiert. Schued, datt een den Auto net ka réckelen. Weess zum Beispill iergendwou widder réckelen oder iergendwou ka eropkommen. Dat hätt ech mer gewënscht, well et stinn iwwerall oft Autoen an. An déi da kéint réckelen an dann eng Mauer erop. Ech hat hien an de Kapp getraff, wéisou stierft en net? Ey, do ass et net fair. Ech hunn een an de Kapp getraff, Dir hutt et gesinn. Dir sidd mäin Zeien. Dat war net normal, do. Mee dat ass schonn an de Spiller normal. Oft si Saachen zimmlech kurios. Ech weess nach eng Kéier e Spill, White to Hell, ech weess net, ob een dat vun iech kennt, dat war jo esou schlecht. Also do hues du dauernd missen do direkt am Ufank scho schéissen. Pardon, ech hunn Hees am Hals. An der Bank ass e Video komm, da mengt war mir Helikopter iergendwou opgetaucht. An da mussen och an der Press, also d'Press déi schwätzt och vill, vill och wat net wouer ass. Mee do haten se zwar Recht, dat Spill war wierklech groteg. Ach ja, komm, hei, zack. Dat muss man esou maachen, tack. Gutt, gutt, gutt. Jetzt hab ich gekrümmt. Verdammt. Ech hat mer nach gewënscht bei dem Spill, datt d'Géigner e bësse méi ënnerschiddlech ausgesinn. Si gesinn all esou d'selwecht aus, all alles zimmlech monoton vun de Géigner, mee et sinn esou kleng Kritikpunkten, ech mengen. Et wier och langweileg, wann näischt, wann näischt ze soen hätt, wann alles gutt wier, alles sensationell wier, dat wier och net. Hat d'Leit näischt méi ze diskutéieren. Oh nee, dat ass schon so. Ech hab noch warten, do kommen der bestëmmt nach. D'Hei gefält mer, dat ass mega. Gefält mer éischter wann ech hannendru stinn. Man kann dat. Dat war da grad bei mir gelant, ne? Ah, vläicht ënnen, okay. Zack. Oh, du geet net futti. Zack. Mir sinn bei de Schlüssel vum Level komm, ass schon zimmlech laang de Level. Am Ufank, ganz am Ufank vum Spill, déi éischt Folg, do ass eng Folg, also ee Level nom anere komm. Hei dauert zwar vill méi laang, fannen ech. Wéi gesitt Dir dat? Kënnt roueg emol eng Kéier eppes drënner schreiwen, also ass guer kee Problem. Also ech äntwere soubal ech kann. Ech also ech ginn iech mäin Ärewuert, ne, also ech schreiwen, ech ignoréieren d'Leit net. Zack. Das muss Drakes Turm sein. Deckungssystem fannen ech och gutt hei. Da kann ech gutt verstoppen. Okay. Heiansdo mécht engem ee Géigner méi Problemer weess de wéi 10. Ass dat komesch? Ah, geet do elo hin? Ech gi mol hei eriwwer. Wo kann sie sein? Ach, nee. Dat hat ech vun der gemengt. Heiansdo spillen ech ze schnell an dann da man ech heiansdo sou oniwwerleet Saachen. Da sprangen ech einfach iergendwou hin. Ah, den Hals. Riwwer. Okay, wo geht's hin? Dohinner. Ech mengt wann en eriwwer springt, da springt en déi aner Säit. Da geet awer elo mol locker flockeg hei. Sou wëll mer dat hunn. Was hast du wohl gesucht, hm? Sieh an, kommt mir bekannt vor. Oh, sie haben nie abgelegt. Elena. Mist. Aufgepasst. Oh nein. So, Kopfschuss. Ich bin vielleicht kein so toller Schatzsucher wie du. Aber hier wirst du Eldorado nicht finden. Wie bist du denn da wieder reingeraten? Naja, eigentlich hatte ich vor, dich zu retten. Oh, wie süß von dir. Traditionelle Sandsteinquader und Putz. Kalkmörtel, hm. Hey, woher weißt du denn das alles so genau? Meine Serie. Sendung 4. Baumeister der neuen Welt. Ja, ein Ruck und die Stangen sind raus. Was? Nein. Moment, bist du sicher? Los auf dem Weg, Burgor! Patan, mach die verdammte Tür auf! Sag es! Na toll. Hey, Drake! Eddie Raja. Ich hätte es wissen müssen. Faszinierendes Dokument, was? Dieser Sir Francis war wohl in meiner Branche unterwegs. Red dir nichts ein, Eddie. Unfreundlich wie eh und je, hä? Ich sag dir was. Bring mich zum Gold, dann lass ich dich vielleicht am Leben. Ach ja? Das war's? Jetzt sterben oder dir helfen und dann sterben? Na, schwere Entscheidung, aber weißt du, ich nehme jetzt sterben. Kaikamu! Hör zu, Made! Auf dieser verdammten Insel soll es einen Schatz geben. Und jetzt sterben meine Leute. Man kann nicht mal ohne Feuerschutz vom Pissen rausgehen. Und es kommt nichts dabei herum. Ich mach dir ein faires Angebot. Du hilfst mir, den Schatz zu finden. Und wer als letztes überlebt, kriegt das Gold. Und die Kleine, natürlich. Die Kleine? Ach, Eddie, die ist doch schon weg. Die ist längst runter von der Insel. Hilfe holen. Dai Gucing, du warst noch nie gut beim Pokern. Hilf mir zu finden. Glaub mir, was kann eine Frau allein schon ausrichten? Und? Komm schon! Danke. Hey, verdammt! Okay. Gut gemacht. Danke. Hey, hey, Pukapito! Festhalten! Hinterher! Los, los! Sou, dat hei war meng drëtt Folg vun Uncharted.